Ratusan kerbau di Kabupaten Batanghari, Jambi terserang wabah ngorok yang menyebabkan hewan ternak tersebut mati mendadak. Akibatnya para peternak mengalami kerugian hingga miliaran rupiah. Dalam 2 pekan terakhir, ratusan ternak jenis kerbau milik warga Desa Terusan, Kecamatan Maros, Sebu Ilir, Batanghari mati mendadak akibat terjangkit wabah ngorok atau Septicemia epizootia. Wabah yang menyerang hewan ternak jenis kerbau ini membuat sejumlah peternak menjadi panik, sebab hanya dalam hitungan hari, ratusan kerbau ditemukan mati. Wabah ini rata-rata menyerang kerbau yang masih muda sehingga ternak tersebut kehilangan nafsu makan dan lemas. Jika tidak ditangani dengan cepat, maka dalam hitungan jam kerbau tersebut bisa langsung mati. Menurut Abdul Hadi, salah satu peternak, setiap harinya kerbau yang mati mencapai 8 ekor. Dan jika ditotal, selama wabah ngorok menyerang Desa Terusan, sudah hampir 100 ekor kerbau yang mati. Itu sekitar 10 hari ya? Sekitar 10 harian ya? Kerbau itu kan mayoritasnya per hari itu puluhan. Kalau sehari itu sampai kemarin yang puncak itu sampai 8 ekor. Yang mati sekarang dari sana 7, di sini berapa Pak Ji? Sekitar 5. Itu 12 ekor yang mati modal. Jadi total yang terkena penyakit ini berapa banyak? Ini yang masuk di kawasan ini yang hampiran 100 ekor. 100 ekor kerbau sudah ya? Abdul menambahkan, warga berharap supaya pemerintah daerah segera turun tangan dan mencarikan solusi agar penyakit ngorok yang menyerang hewan ternak dapat segera teratasi. Sementara itu, menyikapi adanya wabah ini, Subhan Kasih Kesra Desa Terusan menuturkan bahwa adanya penyebaran penyakit atau wabah ini sudah dilaporkan secara lisan ke Dinas Perkebunan dan Peternakan Kabupaten Batanghari. Kita kok mendadak, kadang-kadang tuh punya itu kan menung, liu meleleh. Itu udah tuh udah lama tuh 24 jam tuh paling lama tuh mati gitu. Kalau kita tuh kadang-kadang yang umur setahun tuh banyak juga kena, umur 2 tahun kena juga. Jadi galau istilah apa penyakitnya kami tidak tahu kan. Ini kok yang mati dalam 20-an ada, yang tak pakai shot 20-an ada, sekitar hampir 100-an kalau hitung pari itu kena tuh lah dikasih tahu orang dinas katanya kan. Rasa penyakit-penyakit di situ. Untuk mengurangi kerugian dan kematian jauh lebih banyak lagi, sejumlah peternak terpaksa memotong hewan ternaknya dan menjualnya dengan harga yang jauh lebih murah. Selama 2 pekan terakhir, total kerugian yang dialami para peternak kerbau di Kabupaten Batanghari mencapai lebih dari 10 miliar rupiah. Dari Batanghari, Jambi, Eko Wijaya, Nasional TV melaporkan.